Helo, a diolch am glicio draw I weld y fideo yma ar fy sianel Crefftau Maes Meueri. Yn y fideo hon, rwy'n mynd I wneud cwbl o rhain. Ac os nad ych chi'n gwybod beth yw nhw, gwyliwch hyd y diwedd ac ewch I weld. Rwy'n gwneud nhw dwy dymau bach yn wahanol i'w gilydd. A tra bod chi'n gwylio, byddwn ni'n hynod ddiolchgar pe byddwch chi'n rhoi fis bawd lan I fi a subscribe hefyd. Diolch yn fawr iawn I chi. A dyna beth dwi'n ddefnyddio. Potel, ddath ffrwythau yn hon nadolig. Llinin, fel allwch chi gael ei ddefnyddio I glwmu pethau yn yr ardd. Yna bocs o glitr. Rwy'n ffindio yn rhwyddach I rhoi'r glitr mewn I dwba fel hyn ac yn lle bod e mewn yn y boteli bach mae'n dod yndo. Yna potel o Mod Podge. Rwy'n defnyddio'r brwsh gyda sbwnj ar ei ben I ochuddio y botel gyda'r Mod Podge. Yna, dechrau rhoi y llinin o amgylch y botel, dim ond I droi o amgylch, wneud rhyw fath o batrwm, nid nes bod fi'n hapus ag e. Pan mod i'n hapus ag e, rwy'n torri'r pen I ffwrdd a clymu y ddoi ben at ei gilydd. Yna rwy'n mynd I orchuddio'r cyfan gyda Mod Podge unwaith eto. Yna, rwy yn dal y botel uwch ben y llester glitr, defnyddio llwy I godi'r glitr dros y cyfan fel bod e yn gludo yn y Mod Podge. Tra bod yr un cynta yn sychu, nes I fwrw ati I roed y Mod Podge dros yr ail botel. Ond y tro yma, yn lle roi'r llinin ar gynta, nes I roed y glitr drosto fe yn syth. Yna roed hon I sychu un ochr hefyd.
Roeddwn wedi meddwl lliwio'r ceadon gyntaf, ond diwedd benderfynais i dim ond roed y Mod Podge yn syth arnyn nhw fel o'n nhw i weld beth y bydd e. Ac ar ôl roed y Mod Podge, eto rhoi y glitter dros y cyfan a rhoi y ddoi i sychu. Ar ôl i'r botel heb llinin sychu, fe wnes i roi Mod Podge droso eto ac yna roed y llinin dros ben y glitter cyn ei dorri a'i glymu. Ac yna roi sychad i waelod y botel i wneud yn siŵr fod y Mod Podge i ffwrdd cyn bod fi'n rhoi y lawr yn lle bod yn stico yn y mat glas o dano. Tamed bach o gymenni wedyn i dorri i ffwrdd penne'r llinin nôl ar bwys y clwm i wneud e edrych yn fwy cymen. Goleuni bach fel yma rwy'n defnyddio, ond i'n ffeili aros i'r cyfan i sychu'n llwyr, ond o'n i am gweld sut nhw'n edrych, felly troi'r bylbiau bach mlaen, wneud nhw mewn i glwmpyn a mewn i'r botel, a edrych ar sut maen nhw'n edrych nawr. Hon yw'r fotel gyda'r glitter dros ben y llinin. Erbyn hyn mae e'n berffeth sych a fi wedi cael amser i glyrio y tamed. Dyma beth mae'n edrych fel gyda'r goleuni ynddo. A dyma'r un gyda'r llinin dros y glitter wedi gorffen a sychu'n llwyr hefyd. A dyma siawns i chi weld y ddwy yn agosach, heb goleuni a gyda goleuni. A dyna beth yw nhw, goleuni bach yn disgleirio bert. Diolch i chi am wylio. Hwyl!